Tabea. Hey, we are from. Torang bukan yang dulu lagi. Iya. Jangan takut untuk melawan kebenaran. Kali ini torang mo biking video tentang hal-hal yang nimbole beking di pantai. Menurut ngana, Dot, bagaimana hal-hal yang nimbole torang beking di pantai? Hal-hal yang torang nda boleh bikin di pantai. Bagaimana sih? Ada. Bagaimana? Begini. Ini pemandangan luar biasa sekali. Langit biru, laut biru, pasir putih. Ini menginspirasi kita biking skripsi. Biking tugas. Biking tugas, ya, nda maso akal di pantai, torang bawa laptop kong biking skripsi. Luar biasa, kita belum pernah lia tu bagitu loh. Mar memang nimbole lah biking-biking tugas di pantai kan. Jauh-jauh ke pantai bawa laptop. Itu kita satu kali deng printer juga. Habis ketik print. Oh, mungkin dia mo cari inspirasi. Cari inspirasi di pantai, kan. Depe judul mungkin tentang pantai. Pantai, kan? Toh, indahnya pemandangan. Itu kong apa le? Ada le? Ada. Selain biking skripsi, apa lagi? Selain biking skripsi. Menurut ngana apa? Habis biking skripsi, ini. Ah, tleh. Akhirnya libur juga. Setelah sekian lama mengada deng mahasiswa-mahasiswa. Dah lelah, ada yang minta bimbingan lah, minta jadi dosen pembimbing lah, minta restu lah. Samua so ada. Sapa lagi ini? Dah, baganggu kita pe liburan. Halo. Oh, ngana. Kiapa? Aduh, Mener nda di Manado ini. Mener ada di Hawaii. Iyo. Minggu depan jo. Eh? Iyo. Minggu depan jo. Iyo. Ner. Ner, ada tadi yang batelfon pa Mener. Kita yang batelfon pa Mener. No, Mener so bilang, Mener dari luar kota. Ner, kita so di sini pa Mener ini. Menggar le. Apa? Bimbingan dang, Ner, skripsi. Bagaimana? Boleh, Mener? Boleh mo apa ini? Boleh mo maju besok skripsi. Mana maju jo di sana, di laut sana, maju jo. Nggak tahu, eh. Oh, kita maju besok, dang. Kenapa aku mangarti? Oke, siap. Ner da menikmati liburan, kiapa ngana kamari dang, kasiang, aduh. Siap, siap, Ner. Makasih, Ner. Sana. Ada le, terus cari dosen pembimbing lewat. Tadi dia biking skripsi, toh. Oh, da se sambung dang. Dia lupa bawa, dia so bawa printer samua segala rupa, toh. Dia so baku dapa langsung deng depe dosen. Dia bawa depe dosen pembimbing. Kan ada ini tuh kan. Bimbingan musti ada. Musti ada pe suntik-suntik sadiki. Suntik-suntik sadiki, kang. Kalo nyanda begitu, bullshit. Kita pernah ada cerita. Tu lalu kita ada tunggu-tunggu, ta pe kaka tingkat ada biking, eh, ada ujian skripsi. Ya. Kong, ternyata singkat cerita, depe ujian skripsi cuma 5 menit. 5 menit. Dan kita tanya langsung pa depe orang, "Kak, kiapa ngana capat ujian skripsi?" "Oh, dalam kos ada lima ra." Ya. Wes. Apa kita bilang? Apa? Depe pertanyaan cuma, "Kiapa ngana pilih ini skripsi?" Luar biasa. Ah, depe pertanyaan, "Kiapa kurang tu doi?" Ya, ini hal yang apa gitu? Antara dua. Boleh mar nimbole, mar suka. Boleh mar nimbole, mar suka. Heeh. Oh, bagimana itu? Ya, dia suka atau nyanda mar, boleh, antara boleh deng nyanda boleh mo beking ini dia di pante. Iyo. Mar dua-dua suka. Ih. Depe contoh ini. Yang. Yuk, kok ke sana? Ke mana? Situ. Situ? Di hook. Di hook? Ba hook keluar. Ngapa maksud? Ba hook. Itu kan hal yang wajar. Hal yang Sebenarnya nimbole kan? Mar boleh. Menurut ngoni, coba ngoni nanti komen di bawah, itu boleh atau nyanda? Oh, kalau kita boleh. Menurut kita itu sah-sah saja, apa? Iya. Dua insan dipersatukan. Sama-sama mau. Di-hook. Yang penting ada tikar atau alas, toh? Yang penting depe tampa nyaman. Depe tampa nyaman. Dua-dua suka. Dua-dua suka. Deng nyanda polisi. Kong satu lagi apa menurut ngana, Dot? Menurut kita di pante itu nimbole baku pegang tangan. Rupa bagimana, so? Bagini. Cintamu bisa membunuhku. Mengapa selalu aku yang mengalah? Itu sandiri, Dodi. Itu dia pegang tangan sandiri. Itu dia pe nama jomblo. Itu kesepian dia, ya ampun. Main tangan kan? Iya, iya. Torang kalau mo lia orang-orang bagitu di pantai, musnahkan. Musnahkan, langsung bakar, langsung iko, kasi lempar di laut tu dia. Ya, sekian torang pe video kali ini tentang hal-hal yang boleh torang beking di pantai. Boleh, toh? Dibolehkan saja. Tu yang ba-hook boleh? Ah, boleh, boleh sekali. Jadi jangan lupa ngoni komen ya. Tadi like, share pa ngoni pe tamang-tamang yang, ngoni share pa ngoni pe tamang-tamang yang kepo. Kepo ya. Yang nyanda pernah pi ka pante. Supaya dorang tahu di pante for beking apa. Jangan lupa klik tombol subscribe. Kalau nda usah no. Nda mo paksa le. Iya, nda mo paksa. Mar, paksa no. Minta tolong. Minta tolong nah. Supaya boleh. Kalau boleh mo tindis. Iya, supaya boleh kita tambah sadiki-sadiki juga. Perlahan tuh dikit-dikit jadi bukit. Sadis. No? Quotes hari ini ya. Nah, jangan lupa like, komen. Sudah berapa kali?